Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang ong·enga bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. NPP dolrang Shillong songjinmani constituency-rangoni susaenggipa uamangni candidate-rangni bimungrangko parakataha. Cabinet Minister Dasakhiatpa Lamare-ni nongkremo tangka suala ine man·anggipa kosandiani report-ko TMC National Spokesperson Saket Gokhale sing·doataha. Chief Minister Conrad K Sangma mijalo West Khasi Hills District-ni Shallangoba gitalgipa C&RD block-ko kulie on·angaha. West Garo Hills District-o gitalgipa Batabari C&RD block-ko songaniko Meghalaya sorkari parakataha. Shillongo bang·a giljarang, dokanrang aro rama sorokrangko tarie nitoataniko parakataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. NPP dolrang Shillong songjinmani constituency-rangoni susana senggipa uamangni candidate-rangni bimungrangko mija Sombaro parakataha. Ampareen Lyngdoh aro Mohendro Rapseng jemangan mija Sombaro party-o napaha, uamang East aro West Shillong seat-rangoni election-rango susagen. Jasmine M Lyngdoh, Nongthymmai-oni Rongsam Sutanka, North Shillong-oni Teibor Phautha, Mawlai-oni aro Rocky Hek, Pynthorumkhrah-oni uamangni candidate-rang ong·e susanggen ine party uamangni bimungrangkoba parakataha. Mawdianglam-o public meeting-ko ong·atao parakataha. NPP National President aro Chief Minister Conrad K Sangma tom·ao aganao, uni pagipa PA Sangma sagi aro Ampareen-ni pagipa PG Marbaniang sagini gisepo meli nangrimani donganirangko janape an·ching pangnan ku·cholsan ong·enga gita ong·enga. Batanggimin salo an·ching jedake ku·cholsan ong·enga, ua gitan ong·taienga aro chasongni gita an·chingni mikkango Meghalayako mikkangchini salrangna ra·doangna pakripe ge·saoni ge·gipinona kam ka·aha aro chinga ku·cholsan kam ka·angkugen, indake ia bilakgipa dilgiparang kamko ka·na a·bachengengaha aro namgipa kamko matchotanggen ine Conrad Sangma aganangaha. Uamangchin majority bang·bate re·bachongmotgen ine ka·donge agane, batanggimin bilsi bonga bilsirango sorkarini bang·a ra·bianirangko chagrongaha, indiba manderangni gisik nanganirangko rakkienga ine ua janapangaha. Rama sorokrangoni water supply-ona aro ma·giparangni janggi tangani bidingo uni sorkari chu·sokani bidingo Conrad Sangma janape aganangaha. Cabinet Minister Dasakhiatpa Lamare-ni nongkremo tangka suala ine man·anggipako sandiani report maidake ong·enga uni koborko TMC National Spokesperson Saket Gokhale sing·doataha. Tangka suala ine Cabinet Minister Dasakhiatpa Lamare-ko man·anganiko sandiatgipani bon·kamgipa report-ko Gokhale mijalo East Khasi Hills DC-o motmolataha, jekon a·dok sorkarina pakwat man·ahachim. Tangka suala ine man·anggipani bidingo Enforcement Directorate-na uiatama uiatja aro bon·kamgipa inquiry report-ko ED-na on·ama on·kuja ukoba Gokhale DC-o sing·doataha. Bon·kamgipa inquiry report-ko East Khasi Hills District Administration-oniko sengenga ine re·anggipa October 22-o Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganangaha. Indakoba, bon·kamgipa inquiry report-ko da·alonaba jinmana parakatkuja ine Gokhale aganangaha. Election-ni Model Code of Conduct-ko ra·gatna skangde tangka sualoba niamni kosako ong·kuja ine Deputy Chief Minister akange aganangahachim. Uni gisepon jeba received amount tangkarangko sualgenchimode, uan Prevention of Money Laundering Act 2002-ko man·chape dal·begipa niamko pe·a ga·aka ine Gokhale aganangaha. Uno mitingo hisap ki·tap gri official ong·gija tangka jakkalaniko aro manderangna sualanirangkode District Administration aro police nirokna nanga ineba ua agandapaha. Unbaksana saksa cabinet minister ong·e tangkarangko niamgri sualaniara baoniko sualachim ian dal·begipa sing·anio ga·akaha. Uni gimin indaka kamrangko District Administration, Enforcement Directorate-na uiatna nanga ineba Gokhale aganangaha. Meghalaya sorkari a·dokni songadam nokadamrango janggi tanggipa manderangni obostarangko nambatatna gita kamrangko dingchike ka·engon, Chief Minister Conrad K Sangma mijaloba West Khasi Hills District-ni Shallangoba gitalgipa C&RD block-ko kulie on·angaha aro Shallang Division-o songdong a·chaenggipa manderangni janggi tangani gadangko saldo ra·dona gita tangka paisarangko aroba jila kaanirangkoba suale on·angaha. Indakenba, gitalgipa Shallang C&RD block-ko songe on·ani somoio jinmana aganprikangenba, ia gitalgipa Shallang block-ko manderangna songe on·na gita kusi ong·beani kattarangko aganenba, ia gitalgipa block-ko songanichi bang·a manderangna namgni ong·gnok ine parakataha. Uasan ong·aigija manderangni janggi tanganikoba namdapatna gita dakchakani ong·gen ineba talataniko on·angaha. Uandaken MDA sorkariko name rakkianiko rakkienba manderangona sepang batroroangengon, uamang ia gitalgipa Shallang C&RD block-ko West Khasi Hills District-o kulie on·aha ineba Chief Minister Conrad Sangma talataniko on·angaha. Chief Minister Focus Plus Farmers Welfare Program-ni ning·o ge 1594 nokdangrangna gong 79,070,000 tangkarangko suale on·angaha. Meghalaya a·doko game ge·e cha·giparangna aro jile ale cha·giparangna namgniko on·na gita ia Focus Plus-ko a·bachengataha. Ia Focus Farmers Collectivization for Upscaling Production and Marketing System game su·e cha·giparangni namgnina miksonge a·bachengatgipa dal·batsranggipa program ong·a. Focus aro Focus Plus ian minggni scheme-rang Meghalaya-o game su·e cha·giparangna gong 10,000 ka·e nokdang prakna dakchakaniko on·gen. Indake dol 14 self help group-rangna gong lak 39 tangkarangkoba sualataha. Iarangna agreba Rural Backward Piggery Scheme Progress-ni ning·o mang 1,600 wak bi·sarangko bima mang gittam aro bipa mang prak ka·e West Khasi Hills District-ni ge 400 nokdangrangna suale on·angaha. Kuroiler do·o bi·sarangkoba sak 100 manderangna suale on·angaha. Manderangna dingtang dingtang jilanirangko dakna cholko on·enba manderangni janggi tangani gadangko tangdoatna gita ia Progress scheme-ni miksongani ong·a. Sak 10,000 jile ale cha·giparangna dakchakna, uandake a·doko wak be·en aro do·orangko man·aniko bang·batatna ia scheme-ni miksongani ong·a, ineba a·dokni Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. West Garo Hills District-o gitalgipa Batabari C&RD Block-ko songaniko Meghalaya sorkari parakataha, aro ia gitalgipa Batabari C&RD Block joljolan kamrangko ka·anggen ine Meghalaya sorkarini C&RD Department-oni parakataha. West Garo Hills District-ni Batabari C&RD Block-ni ning·o man·gopgiming songrangara Balachanda, Garo Balachanda, Batabari, Boldamgre, Chandakona, Chandrapathar, Chirakawa, Chokchokia, Dalangsa, Dublamari, Gulipara, Aigad, Guriguri, Gutlibari, Khetipara, Kalpara, Kilboi Kokuri, Kochungre, Mekapal, Nayapara, Aigor, Rabakona, Ambari, Baralgaon, Botoba, Boabari, Daspara, Garodubi, Goalgaon, Kalogaon, Kadargaon, Sikakandi, Magurmari, Morasuti, Mekikona, New Baitbari, Patranga, Peradanga, Persakandi, Rajabala, Sikakandi, Sialkandi, Tarapara, Arongiri, Bandabok, Bajamara, Dolguri, Kagagre, Kasigre, Kasimati, Korakona, Makarigri, Melagiri, Nunbati, Rokmagre, Sepalguri, Wanokgre, Chibongagre, Chinabatgre, Dipogre, Durapagre, Ganchengre, Ganchengre, Gaudia, Indrapara, Kalupara, Makbalkolgre, Mansamgre, Mronggre, Ravagre, Rongramgre, Wajadagre, Misimandagre, Megongpara, Mengkachakgre, Darengre, Gimmegre, Nagnipara, Gimbal A·dingre, Takimagre, Ronggatagre, Rongmachokgre, Dejangre, Dijengre, Jongsnagre, Sindapara, A·mokgre, Wanokgre, Upper Wadagokgre, Lower Wadagokgre, Rongsangre, Songjalgre, Rajpur Garo, Ketadoa, Old Baitbari, Kuajani Gasbari, Asilikandi, Nayagaon, Nayagaon aro Nolbari songrang ong·enga ineba koborna uiataha. Indake janapgimin songrang uamangni gitchamgipa C&RD block-rango biming dongjawaha ineba uiataniko on·ataha. Ia bilsio pilakkon tang·ona aro tang·doa dakani ja·mano Skotong songjinmao Krismas manianirang ga·sutaiengaha. Krismas ong·na bang·gija salrangsan dongaiaha aro uandake Shillongoba bijolirangchi nitoatenga aro a·doko manianiko manina gipin nitoatani aro tarisamsoanirangko tarie ga·suatengaha. Shillongo bang·a giljarang, dokanrang aro rama sorokrangko tarie nitoataha aro songjinmani je biaponaba re·angbo songjinmao maniani gisik on·aniko parakenganiko nikenga. Shillongni ge·gni dal·dalgipa bajarrang, Police Bazar aro Liudiba Bara Bazaroba manderangni siksak siksak Krismasna bajar koros ka·anirangko nikenga ineba koboro janapataha. Dingtang dingtang dokanrangoba mande bang·anirangko nikenga. A·jola badinggipa saksani aganani gitade, uamangni badinganirang ia bilsio nambatenga indake re·baenggipa salgittam ba salbrio nambatna ka·dongsoenga ineba ua aganangaha. Uamangni dokanoni manderang bang·en ong·katenga. Songjinmao dingtangmancha IGP-oni Mutraona gari sket changket re·na man·gija ja·donggae donganirangkoba nikna man·engaha. Bajar jolgimik baksana dingtang dingtang giljarangoba manianirangkoba nikna man·enga. Ia bilsio sorkari nitoataniko dakode aro kindaleto nambate tariode songjinmao dingtang dingtang biaprango Krismasko skangsoe maniani gita dal·a carol-rangko ong·ata dongja ineba janapataha. A·dok gipinoni bang·a tourist-rang ia maniani somoio Shillongona sokbana a·bachengaha. Tourist-rangni re·baani bang·a, indiba ru·utgija salo golmal ong·anichi hotel-rangko a·kanga dongkujaenga ine hotel dakgipa saksa aganangaha. Maibakai Krismasna skang bang·bate sokbana ka·dongenga ineba koborna uiataha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.